Asik, keren. Asik. Mantap, jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Om Yaman di channel Yaman 02. Yuk langsung saja kawan, kita saksikan kedatangan kereta api yang pertama, yaitu kereta api Batu Raden Express. Asik. Asik. Oke guys, kita tunggu. Mantap, jos. Kereta api Pasundan Siang ditarik dengan lokomotif CC201 ya. Asik, keren.